celebrar ang agawan sa ating kinalangga na si Cyrus Baradas. Sabat sang kanan. Happy birthday, Baradas! Ang wish namin sa imo lagpas ko rin taon. Malawin sa mabuhi, sa maayo mapangalawason. Wish namon siya imo maayong pamatsyag kag kalawasan. Kontra sa imo arthritis kag rayuma sa kasukasuan. Sabat sang kanan. Happy birthday, Baradas! Ang wish namon sa imo lagpas ko rin taon. Malawin sa mabuhi, sa maayo mapangalawason. Sir Cyrus, tani di ka na magsinukrado. Para imo agtang di magpulinot kag magpultilit sa bitso. Sabat sang kanan. Happy birthday, Baradas! Ang wish namon sa imo edad lagpas ko rin taon. Malawin nga kabuhi, kag maayo mapangalawason. Tani ka makapunita kanya sa imong higugmaon. Sa imong edad nga 40 taon. Tani makaagab na ka para hindi manibulang alaon. Sabat sang kanan. Happy birthday, Baradas! Ang wish namon sa imo edad lagpas ko rin taon. Malawin nga kabuhi, kag maayo mapangalawason. Tani di ka na magbaris kag mamersa check sang piro. Para di ka na permi high blood kag tungal mikropolon. Sabat sang kanan. Happy birthday, Baradas! Ang wish namon sa imo edad lagpas ko rin taon. Malawin nga kabuhi, kag maayo mapangalawason. Cyrus Baradas na sumugiro. Pero lawlaw nga lasinggiro. Kung bilang madadalagan ala naruto. Sabat sang kanan. Happy birthday, Baradas! Ang wish namon sa imo edad lagpas ko rin taon. Malawin nga kabuhi, kag maayo mapangalawason. Cyrus Baradas, permi ka lang nagadali. Ending dealing in brito, please nagkakasuli. Sabat sang kanan. Happy birthday, Baradas! Ang wish namon sa imo edad lagpas ko rin taon. Malawin nga kabuhi, kag maayo mapangalawason. Cyrus Baradas, buhinan pagadiwalwalan. Ay kis agod di ka na dahil masalang ka namon buka. Sabat sang kanan. Happy birthday, Baradas! Ang wish namon sa imo edad lagpas ko rin taon. Malawin nga kabuhi, kag maayo mapangalawason. Wish namon sa imo dungan na matisano. Ang humandungan nga damo nga ulubraw. Sabat sang kanan. Happy birthday, Baradas! Ang wish namon sa imo edad lagpas ko rin taon. Malawin nga kabuhi, kag maayo mapangalawason. Pangamuyo namon sa imo kaayuban. Para magdamo pagid makagawa mo katungtuan. Sabat sang kanan. Happy birthday, Baradas! Ang wish namon sa imo edad lagpas ko rin taon. Malawin nga kabuhi, kag maayo mapangalawason. Sa adlaw mag-Biyernes, cleaners kanimo. Tani abuton ka sa kapisanon. Pero normal na makapag malipaton basta di ka pagpermi-permihon. Sabat sang kanan. Happy birthday, Baradas! Ang wish namon sa imo edad lagpas ko rin taon. Malawin nga kabuhi, kag maayo mapangalawason. Tani buwinan man ang imo pagkasuplado. Dakpan tagi ka sang sanko. Kaduwa ka mangayo aros kaldo. Sugod ka na celebrando. Sabat sang kanan. Happy birthday, Baradas! Ang wish namon sa imo edad lagpas ko rin taon. Malawin nga kabuhi, kag maayo mapangalawason. Sir Cyrus, anak ko karon pamahawon. Ay sa James kanakon. Tani may gitsukoy ka pala ko karon sa hapon. Sabat sang kanan. Happy birthday, Baradas! Ang wish namon sa imo edad lagpas ko rin taon. Happy birthday, Baradas. Tani pamawan mo kami ng mabunsog kami karon. Happy, happy, happy birthday.